Биир дойдулаахпыт, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, СССР культуратын туйгуна, Нам улууһун бочуоттаах гражданина, Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, кыраайы үөрэтээччи, мелодист Иван Афанасьевич Бубякин 90 сааһын көрсө кини айымньытын кытта билсин, ааҕын, сэргээн. Иван Афанасьевич Бубякин 1932 сыллаахха Уус Алдан оройуонугар Өнөр нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Өнөргө маҥнайгы кылааһы бүтэрэн, 1944 сыллаахха Намҥа киирэн Хатырык сэттис кылааһын үөрэнэн бүтэрэр. Онтон Дьокуускайдааҕы музыкальнай художественнай училищеҕа үөрэнэ киирэр. Хоровой дирижер идэтин ылар, 1960 сыллаахха Намҥа музыкальнай оскуоланы ааһар, онно директордаан, учууталлаан пенсияҕа тахсар. Ленин суола уонна Эҥсиэли хаһыаттар общественнай корреспонденнара, Туллук хаара мелодистар түмсүүлэрин төрүттээбитэ, Отуу уота литературнай түмсүү чилиэнэ. Күндү ааҕааччыларым, эйиэхэ кэрэттэн кэрэни, үтүөттэн үтүөнү баҕаран туран, бу суруйбут кинигэлэрим ис хоһооннорун билсиһиннэрэ түһүөм этэ. Бу билигин оҕолорго эмиэ суруйабын, улахаттарга эмиэ суруйабын. Дьэ бу холобур, күнүм кыырпахтара, бу саамай кыраларга. Онно дьэ биирдии кили көпүлүөттээх. Ыллаатым диэн. Мин төрөөбүт күммэр аҕам байааҥҥа оонньоото. Кубахчааны ыллаатым, дьонум браво диэтилэр. Ити туһунан. Аны манна кыра да буоллар чабырҕах туомнаах. Ону чабырҕах эмиэ маны битииннэрим эрэ саас туһунан. Сырдык көнөс чыычаах тумус, чиип-чаап элэ-тэлэ тураах-даах-даах, суол көнө ууллар тоҥор, сиэркилэ курдук күндээрбит. Ол аата саас. Ити Аны таһаа кыра буолары быһыытынан детсадка бара илик оҕолор этэллэр билии олоҕунан. Так, манна баар. Карантин, карантин, бүт эрэ! Эбээлээххэ барыахпыт. Сэтинник ис хоһоонноох бу кинигэ. Аны атын кинигэҕэ көһөбүт. Бу кинигэнэн иккитэ Манна оонньуу тэриллэ сылдьыбыта электроннай, ону сүүстэ тахсалыы оҕо кыттыбыта сүрдээх туох биһириитик барбыта. Оттон бу кэнники кинигэлэрим бу урут тахсыбыта, аҕата билигин бүтэн эрэр. Оттон биир хоһоону ааҕыым бу оскуола оҕолоро барыларыан наада. Ону бириэмэ кылгаһынан мин кыратык маны быыкаайыга ааҕыам. Холобур бу харабыл ыт туһунан биир кыра оҕо ааҕар, кыра детсадка киирэр оҕолор. Майча окко утуйда, дьону көрөөт хоруйда, олбуор аана хатаммат, мээнэ киирэр сатаммат. Итинник. Онтон бу оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар оҕолор киэннэрэ баар эмиэ элбэх, ону аахпаппын. Ол гынан баран манна оһуохайдар бааллар. Бу оскуола детсад оҕолоругар. Ону биир оҕо икки күппүлүөтү икки строчканы ааҕар, иккис оҕо эмиэ иккини, үһүс эмиэ оҕо иккини. Ол оннук манна тиэмэлэринэн элбэх. Сайын буолуута, күһүн буолуута, кыһын кэлиитэ, саас кэлиитэ, аҕалар күннэрэ, ийэлэр күннэрэ эҥин диэн. Ол бүтүннүү манна, онтон да элбэх манна бааллар. Бу Сардаҥа диэн кинигэбэр. Дьэ билигин бу нууччалыы эмиэ суруйабын. Бу нууччалыы кинигэ таҕыста. Ребята, еще впереди. Аабай кэнники кинигэ. Онно первый раз первый класс диэн баар. Биир күппүлүөт. Машина во дворе заводится, Мама с утра заботится. Сегодня пойду в первый класс, говорят, найду большой класс. Итинник баар эбит холобур Аны манна эмиэ ити оҕолорго кыра оҕолорго. Когда сижу на коленях, милость отца, Когда сижу в объятиях, нежность мамы, Пусть со мною милость провожает с утра, Пусть со мною нежность проживает навсегда. Бу детсад оҕолору кэпсииллэр диэн алаас редакция таһаарда оҕолорго. Манна бааллар остуоруйалар, фантазиялар, кэпсээннэр. Дьэ мантан биирдиини ааҕым эрэ. Кылгас. Дьэ бу остуоруйаларга оҕонньордоох эмээхсин от охсо барбыттар. Отторо олох быстыбат эбит. Онтон оҕонньордоох эмээхсин төннөн кэлбиттэр. Ити быһатытан кэпсэтэбин. Ол кэлэн баран оҕонньор түһээтэҕинэ «Эн сиргин күндүлээбэтэххин» диэн түһээбит. Оҕонньордоох эмээхсин сарсын бараннар күндүлээбиттэр. Онтон ыла элбэх да элбэх от оттообуттар. Итинник кэпсиир оҕо. Аны фантазия баар. Фантазия буоллаҕына, биһи дьиэбитигэр элбэхпит. Эбээм ас буһарар. Арай биирдэ сарсыарда остуолбут уларыйан хаалбыт. Кунуопканы баттаатахха килиэп кэлэр. Кунуопканы баттаатаххына чээй тахсар. Кунуопканы баттаатаххына солкуой тахсар. Аһаан бүтэн китийбит иһиппитин кунуопканы баттаата түһэн хаалар. Ити фантазия. Ини диэн оҕо кэпсиир. Аны кэпсээннэр бааллар бу манна. Манна кэпсээннэр элбэхтэр. Тугу барыта кэпсиэххэ курдук кыра-кыра оҕолорго. Биһиги туһунан дьиэлээхпит. Дьонум үлэлииллэр. Мин детсадка сылдьабын. Эбэлээм урукку дьиэбитигэр олороллор. Ону урукку диэни маны суруйааччы хайта баҕара суруйар, ону баспытаатал бэйэтэ редактор буолар, ону оҕолорго сөп түбэһэнэр маны урукку диэбэккэ эбэлээм туһунан олороллор диэҕин эмиэ сөп. Ити баспытааталын туһаайан этэбин. Сибиинньэ таралыйан сытар кып-кыра оҕолору өрүсүһэ-өрүсүһэ эмэллэр. Көрүүгэ наһаа үчүгэйдэр диэбит. Ити эбээлээх барар. Дьэ ол туһунан манна сүрдээх элбэх ханнык кэпсээннэр бааллар. Остуоруйалар бааллар. Итини эмиэ барытын аахпаппын. Аны туран бу суруйабын Кыайыылаах былаас оҕолоро диэн. Манна барыта үстүү күпүлүөттээх уонна детсад оҕолоро ааҕыахтар уонна сүнньүнэн кыра кылаас оҕолоро ааҕаллар. Дьэ мантан биири ааҕан иһитиннэриэххэ холобур. Бу балтым диэн детсад оҕото ааҕыан сөп. Балтым наһаа кып-кыра, сааратабын, ыллыыбын. Балтым миигин үһүлүүр, арыт күлэн ымаҥныыр. Ийэм кэлэн аһатар, балтым тута утуктуур, хоско чугас утутар, муннун тыаһа сырдыргыыр. Уута астан уһуктан, мээнэ өрө тэбиэлиир, миигин көрөн ымайан чыычаах кытык тиримниир. Итинник маннык элбэх Сөп, кыайыылаах былаас оҕолоро диэн. Дьону маны билигин бу оҕолорго кэпсиир курдук уруоктаах. Мин сэрии инниттэн маҥнай холкуостааһынтан билэбин уонна өссө өҥ этэ онто сут буолбута ону эмиэ билэбин. Онтон сэрии буолбута, холбуйуу буолта. Сэриигэ бу охсуһа кыайбыппыт. Ол туһунан бүтүннүү баар. Ону оҕолорго маны кэпсиэхтэрин сөп, быһа тардан ааҕыахтарын сөп. Ону таһынан бу манна ити бу халыҥ кинигэлэрбиттэн талан киллэрбит чабырҕахтарым бааллар. Бу сытыы кылыс чабырҕах тылынан диэн. Манна эмиэ оҕолорго туһаныахха сөп. Дьэ ити оҕолор тустарынан суруйталаабыт кинигэм итинниктэр өссө да суруйа сылдьабын. Билигин буоллаҕына дьэ Хас да кинигэни бу маннаар элбэх кинигэни өссө суруйбутум кэлэн баран бу чөмөхтүүбүн. Чэ сиэрийэ курдук. Бу первая, иккиһэ, үсүһэ, төрдүһэ, билигин бэсиһэ бэчээттэнэ сылдьар. Онон буоллаҕына онно киллэртиибин кыра кинигэлэрбин. Бу манна дьэ араас тема барыта баар. Манна кэлбэттэх кэнсиэртиэх диэн бу. Уопсайа, барыта дьүһүннэрэ биир уонна ис хоһоонноро атын. Ол гынан баран манна сорох хоһооннор игиннэр хатылабыттара эмиэ баар. Дьэ манна бааллар сыаҥкалар, үгэлэр, хоһоонунан таабырыннар, чалҕахтар, кэпсээн, сэһэн барыта баар манна. Так. Дьонтон бу манна туох диэн баарый? Чаҕылҕа ааҕарым дуу? Биир хаачыстыба диэн ааҕыахха, арыый уһун соҕус гынан барар. Билигин тутуу барар хаачыстыбата хороҕор арааһынай буолар. Дьэ доҕоттоор, Дьиэ да дьиэ, биэс да биэс, иэс да иэс, дьэҥкир арыы барыта кырыы омуна үөрүү өрө салыы таас аана саҥа саала салгын ыраас барыта чараас омуна суох остуоруйа киһи улуу тутуу. Аҕыйах хоноот арсыын айах хахха харах хатырык сара хабдьы кутурук уҥуор сутурук солоҕой сойуу ботуччу буом буорайыы абына-табына саалга сарайы хоско хонойуу Соннуун соккой бэргэһэлиин миини түтүктүүн үөт унтуулуун утуйук хаатыккалыы хаптайыы хатыҥыр өттөх хайы-үйэ хаһыллыы Моруос буойда, абырыы боҕуна барда, атах-бытах өттүн атын сиргэ атаарда. Сэтинньигэ Сэмэнэби, ахсынньыга Рабаанабы, тохсунньуга Торуойу, олунньуга олорчу. Остуол аҥаара, олоппос аҥаара, наара аҥаара, наар аанньа кыбычыыр кыыс ордуо сол оһох оһох төрдө, орон онно, олоҕо суох ооҕуй муҥа муҥатыйыы. Хаачыстыба хаанньах эбит, иһэ-таһа хаарбах. Хайдыбыты хаптары, ойдубуту уоптары, ол үрдүнэн суруоҕун иһин сокуоннар сурук, соһумар сурук. Сэбэнэ этэрэ тилээр этии, мэлээс, сирии, сир аннынан сэрэтии. Ситэ илиги сибэккинэн симии, симириктии, сибиинньэ куду сигэнии. Норуот этэр, эппиэт этэр, эрэдибии, биригэдьиири, барараабы, баһылыгы бастаабыттын барытын. Итинник бу манна туох баһаам элбэх хоһооннор, чабырҕахтар, сыаҥкалар бааллар. Манна барытыгар, бу кинигэлэргэ барытыгар отутта саха төрдүнчү сыаҥка баар. Чабырҕаа эмиэ оннук. Дьэ бу иккис кинигэбэр эмиэ киирэбит, эмиэ симини тимир барыта баар. Онно тугу ааҕыахпын баҕарбытынан этэ буолла. Ийэ туһунан. Киһи барыта ийэни таптыыр буоллаҕа. Кып-кыра уос сыыһа сыһыннар, ол ийэ туймаара манньыйар. Кып-кыра киһиттэн сытыллар, эдэр саас саҥалыы чэлгийэр. Оо, ийэ барахсан чөмүччү, биһиэхэ дууһатын толуктуур, инники дьылҕаҕа төрүччү, кини эрэ эрдэттэн төрүттүүр. Ыал гынан тарҕатар добуоччу, сымнаҕас сууллаҕас иинэн, биир үтүө сарсыарда соһуччу саҥа аат эбээ диэн тылланар. Чэ ити бэрт кылгас кэминэн эдэр саас сайыһан хааллаҕа. Өссө да уһуннук олоруо, кэрдиис кэп үтүөтүн көрүөҕэ. Итинник ити хоһооннор табыллан иһиннэр элбэх эмиэ бу иккис кинигэбэр үүт-үкчү дьүһүннээх толку бу нүөмэринэн атын. Оттон бу үһүс кинигэ эмиэ итинник манна балайда аны туран манна туохтар бааллар дьоннор анабыллар туох да буоллай манна элбэхтэр хаартыскалыы бааллар. Манна ити кырдьа соҕус курдук этии хоһоон баар. Чэ, дьоруой-дьоруой диэн көр-күлүү. Дьиэбин олус таптыыбын, хайдах хоһуйуох бэйэбиний? Сыта түһээт утуйабын, хайдах орунум тулуйарый? Хайы-үйэ дьоруой аҕабын, ийэбит да дьоруой ээ. Ас-үөл була сүүрэбин, ийэни эмиэ иитэбин ээ. Онно-манна үлэ суох, баай түөсэни тутустум. Хайыахпыный, харчы баар, дьиэбэр хайҕанарбын иһиттим. Иккис дьиэбэр соһуччу Дьоруой аҕа диэтилэр, икки дьиэттэн олоччу киэр барар бараччылар. Үөһэх күнэн үөҕэллэй, дьэ доҕоттоор, хайыах бэйэбиний? Дьоруой, дьоруой күлсэллэр, кыйаханан да хайыабый. Бүгүн эһиэхэ кэлбиччэ, кэпсэтиэххит буолаарай? Үһүс дьоруой буоларга сүбэ биэриэх ким баарый? Итинник көргүлүү өттө эмиэ манна элбэх элбэх. Хаманна бу үһүскэ буоллаҕына алта уонча хоһооннон таабырыннар бааллар кэннигэр. Ол гынан баран бу каписакканан биир тылы иккитэ киллэрэ кэбиһэннэр бу 14-дү, 13 диэн ааҕыахха сөп. Оччоҕо барыта сөп түбэһэр. Эпэчээккэтэ элбэх буолла. Аны бу төрдүс кинигэм. Төрдүс кини эмиэ итинник ис хоһооннордоох, элбэх. Аны бу үгэни суруйабын диэбитим дии. Үгэлэр бааллар. Манна майгыннар диэн баар. Оттон биири элбэх үгэттэр. Сүүрбэччэ бу баар уопсайа бу кинигэлэргэ. Сололдо сыты таһааран адьырҕаттан быыһанар. Иннинэ сарас гыннаран күтэр дьуохтан куттанар. Оттон куобах барахсан туохтаах буолан куттуоҕай? Ыкка субу түбэстэ, ыта суох диэн аһыныай. Ыт сытыргыыр уонна этэр: «Урут оонньообуппут дии» Куобах турар үөрэ түһэр, «Дабаай оонньуохха» диир. Күн-дьыл ааһан испитэ, ыт улаатта, аатырда. Аны кэлимэ тыа үөнэ, аатым алдьаныа, диэтэ. Арай биирдэ күрэх буолла, били куобах бу кэллэ. Ытын билэн үөрэ түстэ, ыты ыттаран кэбистэ. Итинниги этэллэр, кэннэ улааттаҕына кэннин көрдөрөр. Дьэ итинник ис хоһоонноох кинигэлэр бааллар. Бу төрдүс бэһис эмиэ итинник ис хоһооннонон тахсыаҕа уонна анабыллар иҥин сүрдээх элбэхтэр. Ону ааҕа барбаппын, бириэмэ кылгас. Дьэ аны бу биэс поэма баар. Поэма элбэх миэхэ. Ол гынан бу биэһэ таһааттарбытым. Амантан биир дьоннор киһилэрэ өссө Чолбонго тахсыбыта. Дьэ, хас сыллаата. Урукку сахалар диэн. Бу сахалар дьэ былыргы иһиттэрэ-хомуостара, олорбут таҥастара-хаптара хайдах быһыылаах туттан олорон сүүһүлэнэн олорбуттара барыта баар. Хаманна диэн баар өссө 70 тыл билигин туттуллубат тыллар, умнуллан эрэр тыллар. Дьэ холобур сутуруо диэн. Сутуруо диэн манна бу тобукка кэтиллэр таҥас. Аны ити көмүлүөк оһох диибит дии. Ол көмүлүөк буолбатах былыр сутуруо оһох дэнэр. Ону ким да билбэт, сутуруо диэбэт. Аны бу арааһынай дьэ манна туохтар күрүөлэр иҥиннэр. Сүнньүөх бүтэй дииллэр. Түөт түөт үүттээҕэ. Оттон бэрбээкэй бүтэй дииллэр. Икки икки үүттээҕэ. Ити кыра ньирэйдэргэ иҥин буолааччы. Итини сүрдээх элбэх. Олгуй диэн, үгэх диэн манна аахтаха ньамчааһын диэн сүрдээх элбэх. Уонна атын да манна поэмалар элбэхтэр. Ону ылбыт дьоннор син ааҕан интэриэһиргиэхтэрин сөп. Аны бу Илья Егорович Винокуров манна аахтыгыт мин ити хаһыакка Туймаада хаһыакка суруйбуппун ити онно маны аахтылар, биһирээтилэр. Кини ис хоһоонун, потому что Максим Умуһаптаах, Исида Барахаптаах, ити Ойуунускайдаах былааһа ылбыт дьон. Ол дьону дьон оҥоттоон, киһи оҥоттообут киһи бу. Кини уһуоҕа буоллар, билигин саха дьонун уон эрэ бырыһыана баар диэбитэ. Саха олохтооҕун онно омуктар кытта билсэллэр. Онон оһуобай улахан үтүөлээх киһи бу буолар. Дьэ билигин мин этиэм этэ бу суруйарга мин махтабыным бары суруйааччыларга. Урукку суруйааччыларга, улахан суруйааччыларга, билигин саҥа суруйааччыларга, саҕалаан эрэр эдэр дьоҥҥо ханныктаах да хоһоону аахтаххына, ханныктаах да кэпсээни аахтахтарына аахтаххына ол кинилэр учууталлар. Мөлтөҕө мөлтөх да диэн дьоннор эттэхтэринэ онтон син биир үчүгэй булан ылаҕын. Онон биһиэхэ бу суруйааччыга үөрэтэр ким да суох. Эн бэйэҥ бу суруйааччылар ааҕаҥҥын онтон үөрэтэҕин. Онон мин барыларыгар миэхэ туох махтанабын. Итиэннэ махтанабын өссө бу Дунаевка Александр Григорьевич Иван Васильевич Мигалкиҥҥа уо кинилэр миин олох даҕаны дьэ иннэ-кэннэ биллибэт мээнэ кырата суруйа сылдьар киһини суруйааччы оҥорбуттара. 85 сааспар 2017 сыллаахха 85 сааспар Саха Республикатын суруйааччыта буолбутум. Онтон ыла дьэ билигин устан үлэлии сатыыбын, сааһым ыраатан хаалла, аны үс ыйынан тоҕус уоммун туоламмын тоҕуһун биирбэ барыам дии. Ону дьэ успейдаан хаата сүүспэр туолуохпар дылы балай да кинигэни суруйуохпун баҕарабын. Эйиэхэ саамай үчүгэйи баҕарабын уонна атыылаһын. Бу Нам улууһун киин библиотекатыттан бу оҕо кинигэлэрэ атыыланаллар. Нам улууһун киин библиотекатыгар улахан кинигэлэр атыыланаллар. Атыылаһын. Инньэ диэн баҕарабын. Чэ, эйиэхэ доруобуйаны баҕарабын. Этэҥҥэ буоллун.